ibwitite na mbere utamba ndene ya thoko ya Kiarugu Mwimbi nontu bwa makarika ira kuthwanirwa ni murimo jwa anthrax, untu buria nindi butierete kinya nyumba ya kwendia nyama na kinya kuthinjira ni kwithira ikingawa kwa mieri nindi. Untu buu bwithirite bukiumira ntuku intale nyuma ya ng'ambe imwe irethere ikiuma Tharike na Nyoro na Kanu nindi kwithira ikithinjawa, indi abithaa ethira akiendekithakia nyama iu ithire itikuriwa, indi ng'ambe ni kwithira ikithika untu buria nindi bwikirite akari ukua bukatha. Martin Mugambi na kutwachikinya. Ino ithokoni ya Kiairugu wandi ya Mwimbi kiri gicigo mbunge kia Mara kaunti ya Tharaka Nithi, ta andiki ba ndeto turingite rianga na kuthiurukanga, tukiendaga kumenya kiria gikuria kiria kingi na kiria gikwirirwa mumumumu nagu maturani. Mantu jaria gaikarika ni ma ng'ombe. Ng'ombe yarirwa kiumia kithiru, gwatuikaga ina ndita, na ng'ombe iu ni yandikirwe. Cirote iu ni yaingirwe mieri ithantatu nontu bwa ng'ombe iu yathinjirwe. Ng'ombe iu yathinjirwe guku ti ya kwija, no ya guku. Kwou ni kwonekana kwina kumba kuria murimo mba uria guku mugeni wayo. Na ng'ombe itariwa, ni nthike abisa bakwija ba ugima wa mwiri bejie bathuthuria. Bauga muntu wonthe wamitongete kana muntu wonthe urumite nyama iu kimakosa, athie arumite sindano. Bubu bumanitie na ndeto gutamba na nkinya kugia mwanki kiri mitambo na nkinya mitanda ya kiindi iguru ria thita iria ikwirikana niambite nkunyu mbari ino cia Kiairugu, mbuchiri na nkinya guntu gwa kwendia nyama kura kwingi thokoni ya Kiairugu gukionekanaga gwachokirwe mirango tene. Cirotere tontu bwa murimo uu. Antu onthe guti antu ntikwigua murimo uu ukigwetwa. Ii. Niu uraithirue wega. Ni igukua. Riu ntikumenya buria tukaruda kenda mauntu mau mathira. Uthiri mwadinja nyama, nontu baingi riu bakurura. Wadinjerwa ni nyama, ukaumbika muuni. Waumbika muuni, ukauga niko kurima na muu, nontu nyama ya ndita, antu baria ba tene barimaga na kuumbika muuni. Yaumburia muu uu yaruga iguru, bakinauga nyama iu ni ya ndita. Riu baingi nibo bakurima nyama uu guku, na ugunkumanu wa murembo uu, na nuruku mono, nontu ni kurukia antu babangi. Giki kiburi gia kithinjiro kia thokone ya Kiairugu kiria giachokirwe mirango agu kanyuma. Ng'ombe ithatu ikirikanaga iri nkuu nturani ino na kuthikwa ikirikanaga i murimo wa thita. Riu ni turairirue wega mirimo iu kuria ikuuma, ethirwa iriani kana niku, no tukirire. Ni tontu tutikumenyera ina murimo kana iria itinau. Twona murimo uyu guku nontu nati ng'ombe cietu, ta iu ya ntuku iu tugire guku. Ii. Kwa murimo ugita murimo mugeni kuringana. Ta iu tugweta karaino riu ng'ombe iu tukwigua umunthi ni yonekete, ona ni ya gutugira guku, na no iria ni ya Kiairugu aturi. Ii. Amwe na mariboti kujura kiri tunyua twa antu na nkinya mitambo ya kiindi, aturi bariuga gutiri muthirikari no umwe wikinyitie nturani inu kenda kubanenkera mataro ya buria bagakandana na mathina mama na buria bakaumba kwibiraira na mbere. Koguo ugima wa mwiri batumenyere na bandi ya gwetu murimo uu ukataka urungirite. Ii, mburi na ntuku ya ng'ombe, mburi imwe niyo yayo. Tutikira kia ukite kugura mbari kana ni kia ya guku. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.